Marko 11 verse 22. Yesu apindula ari, ivani na lutendo mdzimuni. 24. Ndi zwone zwe ndamba ndari, zwoṱhe zwine na humbela thabeloni ni tende ni ḓo ṋewa, ndi yone ni tshi ḓo fhiwa zwine na humbela. So ri khou amba nga lutendo lwa tshihali, lutendo lune rari thavha kha dzi sendele dza sendela, lutendo lune rari tsheni kha dzi biriki dza birika, lutendo lune ra tou lu shumisa zwa vhukuma kuma ndi zwa uri vhutshilo ndi ndwani, muṅwe na muṅwe o tea u lwa ḓuvha na ḓuvha. Ari sokou dzula ri ndi zwezwi muvi a khou ri phusha tshifhinga tshoṱhe, a khou tamba nga riṋe tshifhinga tshoṱhe. Ri khou tea u ima ri face na face to face na muvi, ri tou ḓivha zwine na tou zwi shumisa, zwine na tou zwi hwala, zwine na ḓo zwi shumisa tshifhinga tshoṱhe ni tshi ṱangana na muvi kha vhutshilo haṋu. Bivhili zwi amba iri faith kha tshivhe tshiṱangu, Efesa 6 verse 16. Tshihulwane dzhiani tshiṱangu tsha lutendo tshine na ḓo kona u dzima ngatsho misevhe yoṱhe i dugaho ya ene muvi. So muvi u ḓo dzula tshi posa misevhe, John 10:10, u ḓo dzula tshi athaka. So ri tou thivhela nga tshiṱangu tsha lutendo. Arali ri tshi dzula fhasi ra fhumula tshifhinga tshoṱhe ri tshi puḽane dzi puḽane dzashu, ri a tenda ra give up, zwino ri tou takuwa ra fara lutendo lwashu, ra thivhela zwoṱhe zwine Saṱhane a khou ḓa nazwo kha vhutshilo hashu. Kha ri tende lutendo lwashu nga kha murenani, Timotheo ya u thoma 6 verse 12. Iri kha ri lwendo yavhuḓi ya lutendo, ri khou tea u lwa, ri khou tea u vha ready na u lwa. Okay, lutendo lu ita mini kha vhutshilo hashu? Lutendo ndi lune lwa ita uri ri ṱuṱuwedzee kha vhutshiloni, ri ye phanḓa na u fhulufhela mudzimu uri vha hone, ngori vho zwi amba murena vha ri songo ofha vha ḓuvha na riṋe kha zwifhinga zwoṱhe. Kha ra vha na lutendo kha aya maipfi ra ima khao, ri ḓo wana ṱhuṱhuwedzo ra shumisa haya maipfi ri tshi lwa na muvi. Yoshuwa o shumisa tshenetshi tshiṱangu a tshi lwa na muvi. Yoshuwa 1 verse 9. Ndo u laya nda ri ilwa nga maanḓa wo ḓifunga, u songo vhilela wa ofha ngauri nṋe Yehova mudzimu wau ndi na iwe.